Curê êkê fel ewwelu el mutewatiru el mufidu lil ilmi yaqini bi şurutihi. Hadîsa mutewatir. El mutewatir. Mutewatir ew hadîse ye ew bi gelek rêka gihiştiye me. Yani bu nimune heger li vêrê em binivîsîn ji Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gelek sehaba ev hadîseya rîwayet kirî. Û her wesa her sehabiyekî jî gelek tabiiya hadîsiya rîwayet kirî. Heta gihandiye me. Û wisa her tabaqeyekê geleka ya ji geleka gulê bûy ev hadîsa henê hat bêjne vê hadîsa wisa dibêjne hadîsa mutewatir. Yani eger tu wisa berê xwe bideyê li vê tabaqê de ededun kesîr geleka rîwayet kirî û her wisa ji herêkê ji wana jî gelek rawiya ev hadîsa rîwayet kirî. Û wisa heta digehte dumahîkê, heta digehte me. Bijde vê hadîsa wisa mutewatir. Yani tarîfa mutewatirî çi ye? Ev e tarîfa wî ma lehu turuqun biğeyri adedin muayyen. Bi gele rêka gihiştiye me biğeyri adedin muayyen. Ka çi em kurdî dibêjine hemû nayêne hejmartin hindî gelekin. Ev e dibêjine vî mutewatir. Bica gotî mutewatir yê çawa gotî el mufidu lil ilmi yani el mufidu lil ilmi yaqiniyi. Ilmekê yaqînî digehîn te însanî mutewatir. Yani wextê hadîtek mutewatir bû bi gele rêka gehişte me ew hîngê xelas me çi şeklê da namînin ku ev hadîsa hene hadîseka sehîh e û hadîseke tê te qebîl kirin û emel pê tê te kirin. Bica heger em bên şurûtê mutewatirî bêjîn. Ka çend şert û hadîs dê bite mutewatir. Şurûtu المتواتر çünkü çi gotî İbn Hacerî gotî el gotî المفيد للعلم اليقيني بشروطه معنى في بد بزن ka şurût mutewatirî çi ne? Mutewatirî çar şertiyet heyîn. Şertê êkê ev ye طرق كثيرة yani bi gelek rêka gihiştiye me ev hadîse wekî me nivêsay berî nûke. Ev şertê yekê bi gelek rêka hadîs gihete me. Şertê duê أحالت العادة تواطؤهم على الكذب. شو معنى أحالت العادة؟ يعني عادة مستحيل بتن أف مروفة هاني همي دروا بكن. أحالت يعني مستحيلة أف مروفة هاني أف همي كاسة هاني أبد حديث بما روايات كري بفي جمارا جلك همي بيف تواطؤهم يعني توافقهم واتفاقهم على الكذب همي بيف كم بن السر دراوي ودراوي بكان مستحيل بالدراوي بكان أبا شرط الدوية. شرط السي من البداية إلى النهاية يعني خوش پیغمبري عليه الصلاة والسلام حتى جهتما حديث أوصى جلكوش جلكا روايات كري هاد بجنبه من البداية إلى النهاية بشرط السيئة. شرط چهار دوماهی که مستند انتهایهم الحس. مستند انتهائهم الحس يعني حديث بچه بدوماهی بيتن برای خوب یعنی که اوه حدیثه ما گودی گلکاش گلکا روایت کرد حتی گهاندیه پیغمبری علیه الصلاة والسلام. حال ویری وقتی گهتا پیغمبر خود علیه الصلاة والسلام اب چه بدو ماهی بدن؟ اب تشتکی حسی بدو ماهی بدن. یعنی چوا؟ نوکه ما حواس الخمس هین مانه ما سماع هی گلبون دیتن طام کرن و هر وصا دست کرن و بهن کرن اف پنجه میت هین. بجد حدیث دا دو تشت ام ده هوجبینه سماع و هر وصا مشاهده يعني جنب بجين رؤية. يعني حديث متواتر بيتفيه بدماهيك بچه بدماهيك بدن يان قد بت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يان جي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعل كذا. معناه نابجنا متواتري اگر تشتكي بعقلي ثابت بو نب. Bi hisî. Yanî bo nimûne nûke meselen ev alema nûke em tê de, ev dinya nûke em tê de bi eqlen ya sabit bûy û bi fitretê ya sabit bûy ku ev alema herê mexlûq e. Boçî me çawa zanî mexlûq e? Me ji hindê zanî çimkî berî nûke tu nî wekî dibêjin berî nûke tu nebûy û piştî hingê Xwedê Teala tu dayî di vê dinyayê de tu dayî. Mena wê heger tiştek ji edemê bête wicûdê yê mexlûq e. Nûke ev e çi wel me kir em bi vê hizirê bikeyin û ev baweriye bo me çêbibit? Ev e eqlî. Eqlî em gihiştîne vê netîceyê ku alem ya mexlûq e û viya bit xaliqek hebit. Her wisa bi fîtretê em gihiştîne vê netîceyê. Mena wê el alemu mexlûqun ev dinya henê mexlûq e, xaliqek viya bit hebit, ev e ne tiştekî mutewatir e. Bo ev e tiştekî çawa ye? Ev e tiştekî bi eqliyê thabit bûyî ne bi gele rêka gihiştiye me. Çimkî bo çî? Êkî şurûtê mutewatirî tê danîne, ew jî bi hisî bi domahî nehatin. Çimkî kes ji me alema xeybê nedîtiye. Kes ji me nedîtiye wextê Xwedê Teala mexlûq çêkirî. Bo me çawa thabit bû ku ev e ev aleme û ev dinya mexlûq e? Bi eqlî thabit bû, ne bi hisî. Ji ber hindê nabêjinê mutewatir. Bo çi dibêjinê? Dibêjinê ilmekê yeqînî belê ne bi mutewatirî. Ne bi tewaturê Em gihiştine vê netîcê û vê ilmê belkî em ê bi eqlî û bi fitratê gihiştine vê netîcê. Vêca ev e ev hemî xebsa me kir ji ber çi? Me ji ber hindê kir da ku tu bizanî ku mitewatir êkê şurûtê wî ev e ye bi çi bi dumahîk bêtin mustened û întihaihim yanî paldana dumahîkê wextê ev xeber tê de paldan mustened yanî îtîmad îtîmada vî xeberî li ser hissiyê ne li ser eqliyê. Çike ser eqlî bû ew hingê nabijnê mutewatir. Hingê nabijnê ev nave noyete ser. Eve dibêjne vî şurûtê mutewatirî. Piştî hingê gotî eve cûrê ewil bû ku el ewel el mufîdu lil ilmil yeqînî ilmekê yeqînî digehîn te me yanî ne ilmekê zannî ye ne tiştekê hema tu lê şikî belkî tiştekê yeqînan sedo sed te baweriya pê heye. Çunkî ev şurûteyê tê de heye. Cûrê duê gotî wethanî el meşhûru ve huwe el mustefîzu ala re'yîn. Cûrê duê ku ev me hemî dersa çûyî de me nivêsan me gotî xeber bi çar rêka digehte me. Rêka ewil çi bû? Bi xeyrî ededî mueyyen ew me ev e bû ev ê mutewatir bû. Ev e ya duê ye ev e qismê duê ye ku kîşke el meşhûr hedîta meşhûr e. Gotî wethanî el meşhûr. Hedîta meşhûr çawa ye? Ve me Beyqûniyê jî de xwand bû. Ev e hedîta meşhûr ku sêya sêya rîwayet kir bidin. Yani bo nimûne sê sahabiya axaftin ya ji pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem neqil kirî û ji her sahabiyekî jî sê tabiiya. Û ji her Tabi'iyekî jî sê tabi' tabi'iya hedîth ya rîwayet kirî û hosa heta digihete dumayekê. Mena eger em terîfekê bideyne meşhûrî em dê çi bêjîn? Em dibêjin terîfuhu terîfa meşhûrî ev e. Ma rewahu ektheru min ithneynî. Have bixul eke tu bişê bixul dev dev xwe binivêse. Ma rewahu ektheru min ithneyni ila muntehahu. Mena wê ev ye sêya ji sêya rîwayet kir bid berê xwe bide eve sê ne ya ji sêya rîwayet kirî ew sê sahabî ne ji pêxember rîwayet kirî her sahabiyekî ji sêya jê rîwayet kiriye heta digehte musannifî heta digehte xudanê kitêbê hat dibêjine vê hedîsa hosa dibêjine meşhûr. Vija gotî ve huvel mustefîzu ala re'yin. Meşhûrî navekê dî jî kê hey. Ku ew jî dibêjinê hedîsa mustefîz. Mena heger te te dît gote te ev hedîse mustefîz e mena wê meşhûr e. Meşhûr yeksan e bi el mustefîz. Mustefîz ev naveş çi hatiye? Ulema dibêjin Ev navê ji faze hatî, faze yefîzu feyazanen ha wextê av gelek baran dibariten zivistana û vêca dê av dê av gelek di erdî de mişebitin vêca dê çi lê êtin dê wekî feyazanê çêbitin. Dê di nihala de û di rêk û rêbara de dê av çitin û dê wekî bite feyzan. Mena dê av mişe bitin. Ca ji ber hindê gotî meşhûr jî gotî dibêjine mustefîd çunkî ebi gela rêka têtin. Ebi sê rêka û pitir têtin ji ber hindê dibêjine meşhûr. Û li vê rê tiştekî dî jî kê ferê hey ew jî eve ye meşhûr du cûre. Du cûrêt meşhûrî me yêt heyn. Cûrekî dibêjinê meşhûr alel elsîn Meşhûrun alel elsîn û cûrekî dî dibêjinê el meşhûr el îstîlahî. Meşhûrê îstîlahî ev e me xwend. Ma rewahu ekfer min ithneyn an ithneyn. Sê sêya rîwayet dikin. Bo alel elsîn çi ye? Eve ye hedîta meşhûr ev ser azmanê xelkî meşhûr. Yani îhtîmala hedîta zayîf jî bidin, îhtîmala hema bi çirêka jî nehat bid, hedîteka mewzû jî bidin. Belê çi ye? Çunkî ser devê xelkî ya meşhûr e, dibêjin ew jî hedîta meşhûr. Ha nabêjin ev hedîta meşhûr e. Yani mesela dibêjin en nazafetu minel îman. Ke hema çi asl û esas bi vê hedîtê nînin, çi sened pê nînin, hedîteka mewzû e. Dibêjin ev dibêjin ev jî hedîta Meşhûr yanî meşhûr e ser ezmanê xelkî ye ke ev xwe ne meşhûreke îstîlah ye. Hinde car îhtîmal e meşhûra îstîlahî jî bitin û meşhûr elel elsîne jî bitin. Çi mişkiye nîne. Muhîm tu bizane ku meşhûrê du cûr yê heyîn. Piştî dê êtin behsê hedîta ezîz ketin. Gotî we thalîthu el ezîzu. Cûrê sêyê Yê hedîthê dibêjinê hedîtha ezîz. Hedîtha ezîz çawa ye? Eve ye duwa ji duwa rîwayet kir bidin. Du kesa ji du kesa rîwayet kir bidin heta digehte dumahîkê dibêjinê wê hedîtha husa ezîz. Yani mesela du sahabiya ya ji pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya rîwayet kirî û her sahabiyekî jî du tabiiya ya jê rîwayet kirî û her tabiiyekî jî du tabi tabiiya ya rîwayet kirî û husa heta digehte dumayîkê. A dibêjine vê hedîtha husa, dibêjine hedîtha ezîz. Duwa ji duwa rîwayet kirî. Boçî navê wê kiriye ezîz? Got ya ji hindê hatî ezze yanî qewiye bimecîihi min tarîqin axer. Ha Xwedê Teala nabêjin feezzezna bithalithin. Yani Xwedê Teala du pêxember bû qewmekî firê kirin. Gotî piştî hingê feezzezna bithalithin. Yani qewweynahum biresulin thalithin. Me pêxemberekê dijî ki lê zêde kir da ku digel wana bibite piştevan bi wana û pêk ve teblîga rîsala Xwedê Teala bikin. Vêca gotî hedîta ezîz jî navê wê ji hindê hatî. Çunkî ev rêke bite palpişt bû vê rêkê. Vê rêkê bi quwetê diêxetin. Ya ji ezîz hat yanî ya ji qewî yanî qewî bitin pê. Ha êkê ji navê Xwedê Teala jî El Ezîz yanî El Qewî. Gotî wel gotî el-thalithu el-ezîzu ma zanê ezîz çi ye? Xweda bên tarîfekê bideyne hedîta ezîz. Tarîf bû. Dê çi bêjin tarîfa ezîz çi ye? Ev ye tarîfa wê en yerwiyehu ithnani an ithneyni ila muntehahu. En yerwiyehu ithnani an ithneyni ila muntehahu. Duş duwa riwayet ken heta edgehne dumahîkê. Hat bêjne vê bêjne hedîtha ezîz. Piştî yê gotî weleyse şertan lissahîhî xilafen limen ze'emehu. Çi maneye ev axiftina wî? Heger bîra te bêtin me di Beyqûniyê de behsê hedîtha sahîh kir. Me gotî hedîtha sahîh çend şurût hebûn? Şurûtu es-sahîh me gotî pênc bûn. Ma ne? Xweda bîra xwe bînîn kîj bûn ev şurûte? Me got îttîsalu sened, edaletu ruwat, zabtu ruwat, edeben şuhud û edemul ille. Hindeka gotî şertekê dî jî lê zêde ke. Şertekê dî jî bû îzafeke ku çi ye? Gotî êkê şurûtê hedîtha sahîh viya bes hedîtha hedîth ya sahîh bet viya bes bi du rêka bêtin. Sekê heta hedîtha me tu bêjî ya sahîh e ji bilî va pênc şerta şertekê dî jî bû lê zêde ke ew jî ew e viya bitin bi du seneda ev hedîthe hat bitin. Ev bi du rêka geheş bite me. Kê we gotiye? Men qale yuşteratu fi sahih en yekune azîzen. Ev pisyar e. Men qale yuşteratu fil azi fi sahihi. يشترط في الصحيح أن يكون عزيزا. نكش علماء قد يحتاكو حديث يا صحيح بتن ويا بده بالدور ركاب جهتمه. اوه دو کسا و گوت یه ای که ناوی ابو علی الجبائی بو. ابو علی الجبائی اوه هنه معتزلی بو. اصلا شلوینه حدیث بو. ما خود حدیث کرد و گوتی پیدوی حد حدیث یا صحیح بدن و یا بده دو رکاب گهتمه. و کسی که وکی ما گوتی کسی که معتزلی بو. کسی دوه کو اف آخفتنه کری اوه بو يفهم من كلام الحاكم. يفهم من كلام الحاكم. إمام حاكم أو جواد بيجدن وكي ادعيتن هكا إن شاء الله ما نزهت النظر خانتكم مستوى سيات علم حديث دا أم دي أخفتناوي خيني كنت بيجدن بأن حديث صحيح تعريف كادن بيجدن بأن يكون له راوياني. يعني حديث صحيح يبد دو سنة هبن حتى بجنوي حديث حديثة يعني حديث صحيح. يعني بيابتن دو سنة دخوات بتن. و دف که وصايا دف إمام حاكم جيك وصايا إمام حاكم جيك و آخفنت بيجتن بيجتن بيتفيا حديث ما يا چوا بتن يا عزيز بت حتى كو أم بيجن أف حديثها يا صحيحة. نقطة كودي من قال بأنه شرط البخاري. أجي بسيارة إيجا بسيارة إيجا بو مسألة إيجا بود و مسألة حديث عزيز دا. ومسألة دوي من قال أنه يعني بأنه شرط البخاري. كيش عالم يقول يا حتى حديث صح عزيز شرطك شروط بخاري. يعني إمام بخاري چه حديث كتاب خدا صحيح خدا نه اینا اینا إلا دو ركتين بدو سنة دا جهشتي كي وجود يا أبا أبو علي أنجا بجن أبو بكر ابن العربي القاضي المالكي خداني أحكام القرآن. ابن العربي أف أخفناها جودي يا جودي حتى كل حديث يا صحيح بتن شرط بخاري بتن بيتفيا يا عزيز بتن. ايك شروط صحيح بخاري أبيا چه حديث ما ناجدت دا إلا حديث يا عزيز بت دور ركاجي. طبعا أبجي أف أخفنا جيك علماء برسوا أبو بكر بن العربي يدا يا جودي همون هم حديث أول أود بش إنما الأعمال بنيات إيكيوش إيك الروايات كري حديث أحد وعزيزة وفردة إيكي بتنياش إيك الروايات كري هم أبد بتا الرد بتا برسفك بو وكيد بيجن ابن العربي. طبعا أف أخفنت هني أفهميت خلتن أبو علي الجبائي وهر إمام حاكم كنت بيجن حديث بيابد حتى صحيح بتن بيابد يا عزيز بالدر كاجاج بت أفا أف أخفنا الدب جمهور محدثة نوع توجتن بلكي هيك حديث بريك جبتني جهاد ما دام روادت عدل وضبط وشروط الحديث صحيح تدو هنا خلاص حديث ما دي بتا صحيح. وهر وصف أخفتنا ابن العربي جيك أو جيك يا خلته وكي إن شاء الله بتفصيلي بتردد نزهدا دي ايتن دي شرح كاين. قدي والرابع الغريب جوري چاره ودماهي كام تخينين دوي درسه دا حديثة غريبة كده ايتن الجهة كي دي دي بتر بتفصيلي بحث حديثة غريب جدا بل الفرق بكرديد بيشتاتا. والرابع بيشتن جوري چاره الغريب حديثة غريب. حديثة غريب كيش كي أو حديثة أو إك سند هاي إك سند بتني جهشتي أما بجنب حديثة هوصا حديثة غريب حديثة فرد إن شاء الله دي باشي دي بتر تفصيل داتا في مسألة بجدو عم بين عندك توضيحات بدينا سار كتابة إن شاء الله. إيه ابن حجر يقولي فالأول المتواتر المفيد للعلم اليقيني بشروطه. جوري أول أفاب وكمان برينو كهمين نفساي كنت بجنة متواتر أو كوكوب جل الركاد جهتما كنت شد جهتما علمك يقيني جهتما العلم المفيد للعلم اليقيني كنت بجنبي جوري علمي. Ilmê zarûrî, çunkî yezterru l-însanu îlâ tesdîqîhî. Çunkî te divê te nevê tu dê bawer jê key. Tu neşê bawer jê nekey. Bi şurûtîhî belê bi çend şerteka heta ku ev hedîthe dibite mutewatir. Ew jî me behs kir çar şert bûn. Şertê yekê ev bû turuq kethîre, şertê duê ehalet el-adetu tewatuhum alel kedîbî û yê semîner bîdaya îla nîha û yê çarê istiha ev bû yê çarê mustened û întîhayim el-his. Cûrê duê hedîthê gotî we thanî el-meşhûr, hedîtha meşhûr ku ew bû sêwaş sêwa rîwayet dikir we huwe el-mustefîzu ala re'yin û her wesa dibêjine mustefîz jî Navekî dî jî kehê meşhûr ku dibêjine mustefîr ser re'ya hinde ulema. Û me gotî meşhûr jî du cûr bû. Meşhûr îstîlahî û her wesa meşhûr alel elsîne. Piştî hingê gotî wethalîthu el ezîz. Cûrê sêyê hedîtha ezîz e. Hedîtha ezîz kîj bû ew bû du ji duwa rîwayet dikin. Du ji duwa rîwayet dikin heta digihete dumahîkê dibêjine wê hedîthê ezîz. Gotî weleyse şerten li sehîhî û hedîtha ezîz ne şerteke şurûtê hedîtha sehîh. Mane hedîtha sehîh pênc şertê heye. Çi nebe tu bike bike şeş şert bêjî heta hedîth ya sehîh bitin viya bit ya ezîz jî bit. Du rêka gehte me. Ku me gotî kî we dibêjitin? Du kes we dibêjin. Yê êkê îmamê hakim e, yufhemu min kelamil hakim û her wesa Ebu Elî el Cubbaî Mu'tezilî ewî jî kî ev axivtina gotî xilafen limen ze'emehu muxalefa em muxalefa wa dikin ev ê ku ev axivtine gotî. Piştî hingê gotî we rabi'u el xerîb Cûrê çarê û dumahîkê hedîtha xerîb ew jî ew bû eva ku êkî ji êkê rîwayet kirî heta gihandiye dumahîkê.